order দিছে মাত্ৰ কাউন্সিলত নহয় নাই কিন্তু এতিয়ালৈকে এই লটো Jongsi Chesong sede ilitum apai ta jumbong lo ilitum hana kapintu kakam loksik lem lo alang litum pulo an kejer so pe julong bom na an kaciria tu warabang si kang picek nangi posi ilitum panonta an kaciria tu wana ke kang pisi ilitum pan sakorita nang pipedet lo lapen ke nang pinduk osi ilitum kombole pakta cenamune pai khana ihum da sikim thekhe la poson opposition nang le tang lo biha la pen ason as blouse anda ilitum jisu karbia tungi pu jisu anda ilitum cetak thekhe Jeron tek un edet lawan ilitum manang pencong lo ke tek pokali tek setai ilitum manang pi un edet ason nang alapuang a level ilitum nang vitang lo ilitum angdo si Samson sing ing ti a statue do akumblin alang lipan ilitum anong petena Samson ing ti long live Samson ing ti long live Lasi ilitum la loksi ki pu non ilitum adet VGR long ta du long le la tum la pen election ke thur donan ta bang apatta pen along le apatta pen si election ke thur dun kachong hu pen si an si hala si nili phan si case nang ki pi la so a case nang ki pi lapen labang so ilitum pan statue make kai lahe hui ke arlo bidi kang lim do thulang bidi kang lim ke lahe lo ilitum pan aprang pen la Assam government tum arlo pen agency tum ilitum aning na kapitira kapaje chok kapaje thengia pan ilitum pan bor ipik lo ilitum che chok che theng thede alang litum ke kisung lo ada aning ke oil lasi non ke ilitum pan aning na kapitira konan ni pachi chok nang pusi la tum ke thai la pen non ke nang ilitum cheri nang ji ilitum pan kapachi chok ji komandia bihari bongalia pan kopini ka peteng tet de dia ka si ilitum pan na ka chor tuk non lapen chor tuk por komandi jong si theng tet de lote bang ke theng tet ji ke anur ka prak si theng tet de jimini setan nang ko ji ke karbia tum han si inglong so tum han si nang ko ji la non Assam government BJP RSS atu makam la si ilitum chiri nang ji pini ya meeting ke esona bang ke la ka pa chiri han si ilitum hang lo kado ko beta ning dang sambasi ning hok ka do nang li komandi jong si ilitum han chor tuk lote ilitum ning thi du ne dang li sita Ingsamjin pen laba bang ke che thak dun pen min nang li ning hok ta me la bang ke athmail tum arona teng be se klem erinang ni lagi ilitum ke hang ke karbia tum inglong arada tum si $60 lo do chot nang li latum amen si voter list along da do chot nang li latum si election thur chot long nang li latum si contract along chot nang li nang li tum ma tha 400 crores 400 chot nang li tum ing ni ta me ako kalam lo 400 crores a poisa des bench kikim pan matha tha hai ilitum arong tinda des bench kikim jia jakong ke dola pen ke theka tum arong tinda dola ke 4 crores ange 4 crores ta non ilitum ha akaprek akhei kitia tum hansi pide tomol jena hansi pide ilitum ki pudam ke bang awan ni tum hanang pitu buli ilitum ki pugali ni tum awan constitution pen
6 schedule pen ni dom han nang ke pi awan ni dom han nang pe en long tu usi litung ke pu an ke non ke la BJP atung ke apraha konan ni si ahem pudo la dom han ke ari ko kre nang wong don tik tik po la dom ke thang dalam dan ning ke hai lo ing long arat akin me ka chirai ya phan ke hai he det khang jang lo la si non ilitum APHLC tum si la ke ning je chot je plang det lo la pen ilitum si ning je pik nang je la pen ke la voter list ka pe chok aronta ilitum claim la National Party itu claim high head that lo claim take head that lo ilitum election non ke ASC election high that tik ke la ke claim abang avelo la pen la non ke high hilate la ke hala MOS 2.3 2.9 la pen akahe no close hadan do ulang hala anta ilitum ka check kroi dun je plang det po jong si non election jong si BJP tum high lote la si non election ke aprang apar la si important to pick abang lo la non election so that election lo la ilitum la ke BJP tum hangke pe high no lo ka pe high lote ilitum along recap ka cho jorta ka cho alang litum ka cho jorta BJP tum ka cho jorta ilitum da ka check rata tum da ka check kroi dun je plang det po la posi rat ke doan APHLC along chot la pukali BJP along ke do tumta Congress long ke do tumta CPI ML along ke do tumta aka break party along ke do tumta che thanang po labang son long recap ka choyor ke kroi dun di puka che peklang ji pulotang de non ke wang ji ML MSC election along la BJP atomhan perem vek nang chik la hello Loda election along council ateng bel 60 dollar ateng bel si claim nangji la ke claim bosi ilitum high court long case tapi det lo la pen high court ta ilitum petition deng det lo pinilitum arjulong deng tang lo la pen declare ruini angbong la itu ma council tu reply ci pinangi utor cetak nun tunangi busi high court order pijet lo la si ilitum ke haya na tu si kai da ke dolo pere nang nelo la si non ke arvita ke jangi mene la posi ilitum procession ke dam ka do isla ninging samjin pen ilitum dam nangji ninging samjin pen kumanni le harlong nang wardun sita ilitum wardun tu boy nang nelo nang ke wardun dia tum doji mene la ciri nangi la pening nang litum ari deng harlong kai bong ot nang ni la tuke la ilitum benar ansi ot jot nang po la ansi nili pinia non ke pansi ninje jot lo kardong Torapar piglo kya hai jay Kathar ye to mame po pan